Сайн байна, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. 2025 оной июнь һарын 6-да агуу ехэ эрдэмтэн, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, профессор, олониитын ажаябуулагша, Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй вице-президент, президент байһан, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин буряад уран зохёолой тэнхимэй даагша байһан Бата Дугаржапович Баяртуевай түрэһөөр 75 жэл үнгэрбэ. Буряадай эрдэмэй түбтэ энэ үйлэ хэрэгтэ зорюулагдаһан хуралдаан үнгэрһэн байна. Энэ хуралдаан дээрэ Бата Дугаржапович Баяртуевай эрдэмтэ намтар тухай, эрдэмтэ ажалнууд тухай, тиигээд багшын болон олониитын ажал тухайн элидхэлнүүд табигдаа. Мүнөөдэрэймнай манай дамжуулга Бата Дугаржапович Баяртуевта баһал зорюулагдана. Харин мүнөөдэрэймнай хөөрэлдөөн хадаа Бата Дугаржапович гэр бүлэдөө ямар хүн байгаа гээшэб гэжэ. Манай студиин айлшан Бата Дугаржапович Баяртуевай наһанай нүхэр Лидия Цыдыповна Галсанова хүрэжэ ерээд байна. Сайн байна. Сайн даа. Лидия Цыдыповна, нээрээшье энэ Бата Дугаржапович Баяртуев гээшэмнай тиимэ агуу ехэ хүн байгаа ха юм даа. Эрдэмтэншье, тиигээд олониитын ажал ябуулагша, буряад арадайнгаа түүхэдэ энэ 20-дохи зуун жэлэй һүүл багын, энэ 21-дэхи зуун жэлэй эхин үеын буряад түүхэдэ өөрынгөө горитой тиимэ хубита оруулһан хүн болоно гээшэ. Тиигээд иимэ бүхы талаһаа иимэ абьяас бэлигтэй, тиигээд аргагүй ехэ ажал хэжэ ябаһан хүн байна ха юм даа. Тиигээд энэ хүн гэр бүлэдөө ямар байгаа гээшэб гэжэ баһа та хөөрэжэ үгыт даа. Бага наһанһаа хойшо гэр эхэ тиимэ мэдээжэ абань Доржо Бэлигеевич Баяртуев гэжэ ехэ суута багша, Хэжэнгын һургуулиин олон жэлэй хугасаа соо, гушаад жэл соо директорынь байһан, заслуженный учитель школ БурАССР, отличник народного просвещения РСФСР, отличник народного просвещения СССР. Тиихэдэ арадай хүндэлэл гэжэ ехэ шагналай лауреат байһан байна. Тиигээд Хэжэнгын нютагтаа ехэ хүндэтэй. Тиигээд һургуулиин хадаа Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ һургуули ехэ түрүүшын ехэ һайн һургуули, Буряад соохи һургуулинуудай дунда ехэ һайн һургуули байгаа. Тиигээд мамань Бутинма Санжимитыповна Мункина. Ехэ тэрэ талаан бэлигтэй литератор багша. Тиигээд түбэд хэлэндэ, хэлэ мэдэхэ, тэрэ түбэдэй философиин, буддийскэ философиин ажалнуудые уншажа, уншаха. Тиигээд тиимэ гэр бүлэдэ түрэһэн байна. Тиимэ гэр бүлэдэ түрэһэн байна. Мамань айхабтар бэрхэ багша, тиигээд лэ тэрэ буддын шажанай, буддын философиин номуудые уншаха, оршуулха тиимэ дуратай хүн байгаа. Тиигээд лэ гоёор һайнаар, гоёхоноор дуулаха, айхабтар сэбэр эхэнэр байгаа. Тиигээд лэ үхибүүдынь, Бата үхибүүд соогоо хоёрдохи. Тиигээд лэ эхэ эсэгэдээ, ехэ эсэгэеэ хүндэлхэ, дүүнэртээ дуратай, ехэ дулаанаар хандаха, хүндэлхэ. Абгайнь Дасарма Дугаржаповна гэжэ англи хэлэнэй багша, Россиин эрхим багшанар гэжэ конкурсын лауреат болоһон байна. Тиимэл даа, бага дүүнь гэхэдэ, хүгжэмэй багша, самодеятельна тэрэ композитор гэжэ мэдээжэ болонхой. Очирма. Тиигээд хуу Бадма, Базар гэжэ дүүнэрынь гээд лэ булта айхабтар эбтэй эетэй тиимэ, хуу бэлигтэй тиимэ зон. Тиимэ бэлигтэй, бултадаа тус тустаа бэлигтэй тиимэ гэр бүлэ байгаал даа. Тиигээд дүүнэрэйнгээ энэ тэрэ бага зэмэ гаргахадань, дүүнэрээ халхалжа, хамгаалжа, би энэ тэрэ юумэ эндээб гэхэ, Аха, чтобы дүүнэрээ хараалга үгы гэжэ. Тиимэ зэмыень бэе дээрээ абадаг тиимэ хүн байгаа. Багаһаа тиимэ. Багаһаа тиимэ. Тиигээл даа, тиигээд бүхы дэлхэйдэ мэдээжэ эрдэмтэн Бизья Дандарович Дандарон байна, танай мэдэһээр. Тэрэ хүн Батые ехэ бага наһанһаань хойшо ехэ анхаралаа хандуулдаг. Тиимэ нэгэ, тиигээд хүндэлхэ, тиигээд дуратай байгаа. Гэр бүлэдөө ехэ тиимэ зөөлэн үгэтэй, сэсэн, ямар юумэшье һураа һаа мэдэхэ, истори, литература, буддын философи, энэ фольклор, арадай аман үгэ гээд лэ хамаг юумэ хуу мэдэхэ хүн байгаа. Ямаршье юумэ һураа һаа хуу тиижэ дэлгэрэнгыгээр, гоёор, аймшагтай һонирхолтойгоор хөөрэжэ үгэхэ тиимэ хүн байгаа лэ даа. Тиигээд бэшэ, тэрэ ганса гэр бүлэдөөшье бэшэ, дулаан хандасатай бэшэ, хамаг энэ буряад зониие ехээр хүндэлдэг, буряад арадтаа дуратай, ямаршье танилнуудта, буряад зондо ехэ, хүн бүхэнэй эгээл һайн талыень олоод, ехээр баһа тиижэ магтаха, һайхашааха тиимэ хүн байгаа. Һайниинь үргэжэ, муугыень даража гэхэ гүб даа. Тиимэрхүү. Тиимэ үргэн сэдьхэлтэй, ехэ һайн сэдьхэлтэй хүн. Бүхы юумэнэй түлөө һанаагаа зободог. Тэрэ багын наһанай танай тэрэ дурсамжа хараад үзэхэдэмнай, багаһаа тиимэ байһан хүн бүхы наһан соогоол арад зонойнгоо түлөөл, хүн бүхэнэй түлөө гээд лэ һанаагаа зобожо, бүхы талаар иигээд аргагүй ехэ ажал хэһэн хүн болоно ха юм даа. Эрдэм шэнжэлхы талаар, тиигээд энэ буряад арадай 90-ээд онуудһаа эхилхэдэ, буряад арадамнай соёл һэргэжэ эхилһэн сагта одоол шармайжа, баһа олон тоото хэмжээ ябуулгануудые хэһэн, энэ бүхы буряад арадайнгаа буддын шажан, энэ мүргэл, Абай Гэсэр гэхэ мэтэ энэ манай буряад арад зоноймнай эгээ үнэтэй сэнтэй аман зохёолой зохёол байна ха юм даа. Энээнэй тиимэ гэсэриада юумэнүүдые хэһэн. Тиигээд танай иигээд һанаад үзэхэдэтнай, яагаад бүхы юумэ үрдидэг байгаа гээшэб? Би баһал гайханаб. Юундэб гэхэдэ, гэртээ байхадаа мүн байхагүй, отор ном уншаха, хамаг урданай тэрэ монгол хэлэн дээрэ бэшээтэй зохёолнуудые уншахадаа, тэрэниие оршуулха. Тиигээд Гэсэрэй 1000 жэлэй ой болоо. Тиихэдэнь лэ айхабтар ехээр хүдэлжэ, Иркутская область ошожо даа, тэндэ ехээр ажал хэжэ. Тиигээд энэ Гэсэрэй 1000 жэлые хүлгөөтэйгөөр, тиимэ хүштэйгөөр угтамжа хэһэн байна. Тэрэ һайндэрые. 1995 ондо болоо. 95 ондо гү? Тиимэл даа. Тиигээд тэрэ гэсэриадын болоходо буряад зон тэрэ ехээр самосознаниин гэхэ гү, тэрэ тиимэ ехэ эпос манда байна гэжэ мэдэржэ, тиижэ ехэ һайндэр болоходонь, ехэл бүхы буряад зоной тиимэ ехэ хүдэлэл болоо гэхэдэ болохол даа. Тиижэ мэдэрэл түрөө, и бидэ иимэ һайхан зохёолтой байнабди. Тэрэ 1995 ондо анха түрүүшын тэрэ гэсэриада гэжэ болоходонь, тэрэнэй урда тээ бүхы энэ аймагуудаар баһа Гэсэрэй туг гээд, баһа аймагһаа аймагта иигэжэ бариулжа, ехэ тиимэ хүдэлөөн болоо һэн гэжэ минии һанахада. Тиимэ байна. Тиигээд тэрэ гэсэриадын үнгэрхэдэнь хуу морёор тэрэ тугуудаа баряад, ямар гоё, тиимэ юумэн хэзээдэшье манай буряад нютагта болоогүй, анха түрүүшын тиимэ ехэ үргэн дэлисэтэйгээр болоо һэн. Тиигээд энэ бүхы энэ гэсэриадын сценарий гээл даа, бүхы энэ байгуулга гээшые Бата Дугаржапович бултыень зохёоһон байна. Зохёогоо. Тиихэдэ ехэ сугтаа Баяр Дугаров, тиихэдэ бурдрамын артист Хажитов, Содном Хажитов гэжэ эдэ зон ехэл нэгэдэжэ, айхабтар гоё, Яруунадашье, Агадашье, энэ Сэлэнгэдэ бэлэй гү, тэрэ райондо ябахаб, тэрэ үргэн дэлисэтэйгээр лэ тиимэ һайндэрнүүд лэ үнгэрөө. Бүхы буряадаймнай 2 жэл болоод лэ үнгэржэ байдаг Алтаргана наадан гээшэдэ баһал Бата Дугаржапович одоол аргагүй ехэ өөрынгөө юу оруулһан гээшэ ааб даа, хубита. Тиигээд энэ Алтаргана наадан гээшэмнай бүхы буряадуудай һайндэр, соёлой һайндэр гээл даа. Анха түрүүн Монголдо эхилээд, Монголоймнай буряадууд эхилээд, саашаад хилэ гаража, Агада үнгэрөөд, тиигээд 2006 ондо манай Буряад Уласай ниислэл Улаан-Үдэ хотодо түрүүшынхиеэ үнгэрһэн байна гээшэ ааб даа. Энээн тухай юу хөөрэхэ гээшэбта? Би мэдэнэб, тэрэ эгээл түрүүн Алтарганые бии болгоһон хүн гэхэдэ, Монголой арадай дуушан Жаргал Сайхан. Буряад нютагһаамнай гараһан. Тиимэ даа. Аха, Ага нютагһаа гарбалтай. Тэрэ ехэ агуу ехэ дуушан эхилһэн байна тэрэ Алтаргана гээшые. Тиигээд һүүлээрнь отор, Нэн түрүүн дуунай конкурс гээд, дуунай, буряад арадай дуунай конкурс гээд саашаа үргэн болоо. Тиигээд лэ саашаа боло болоһоор лэ бүри ехэ үргэн дэлисэтэй болоод, Монголой, Буряадай гээд хоорондохи юумэ ехэ юм болоо. Буряадһаа зон айлшалжа ошодог. Тиигээд хамаг бэлигээ харуулха. Тиигээд лэ саашадаа. Тиигээд Чойбалсанда долоодохи Алтаргана болоходонь, Бата энэ Буряад оронһоо, Буряад Республикаһаа олон делегаци ошоһон байна. Засагайшье зон, энэ культурыншье зон гээд лэ ошоһон байна. Тиигээд Чойбалсан гэжэ городто болоходонь, Бата өөрөө хөөрөө һэн, ошоходонь, ошоод харахадань, тэрэ үглөөдэр уже болохо гэжэ байгаа. Тиихэдэнь сценарий юумэниинь үшөө до конца бүтөөгүй. Түүхээ байгаа. Түүхээшэг байхадань, иигээд лэ һүниндөө һуугаад лэ бэшээд. Тиигээд нэгэ би даа тэрэ снимок, иимэ хүлэсшэһэн, иимэ буряад дэгэлтэй. Тиимэ, тиимэ. Тиимэ, интернет соо малгайтай, иигээд микрофон баряад лэ. Тиигээд тэрэ бүхэли һүниндөө, ну, заһажа, заажа. Тиигээд үглөөдэрынь тэрэ һайндэрынь ехэ һайнаар тэрэниие өөрөө хүтэлбэрилжэ, вести боложо даа, хабтар һайнаар үнгэрөө. Тиигээд лэ тэндэһээ ерэхэдээ ехэ баяртай ерээ һэн, аха. 2006 оной эхиндэ тиимэ ехэ гашуудал тохёолдожо, Бата яаһан байна, гэнтын аюул боложо гээгдэшөө. Тиигээд лэ тэрэ 2006 оной Алтарганада ехэл юумэ бэшэхэ, яаха плантай байһан аад лэ, январь һара соо алтан дэлхэйһээ, алтан дэлхэйһээ халижа ошоо. Тиигээд тэрэ Алтарганын һайндэр болоо энэ Буряадтамнай. Тиигээд гэнтэ харан гэһээмни, магазин соо тэрэ амта фабрикын гаргаһан нэгэ иимэ коробкотой конфет худалдажа байгаа. Тиигээд харахадамни, тэрэ Батын хэлэһэн текст, үгэнь ехэ һайшаалтай байгаа. Би тиигээд тэрэ баярлаад лэ, абаад лэ хадагалаа һэм би. Тиимэ юумэ гаргаа байна гэжэ баярлаад. Тиихэдээ энэ Алтаргана нааданда тусхай зорюулжа, Бата Дугаржапович Баяртуевай бэшэһэн үгэнүүдые тэрэ гадар дээрэнь хээд, Алтаргана гэжэ нэрэтэй иимэ шэхэр, шоколад гээл даа, тэрэ баһа һайндэр ха юм даа, Алтаргана. Тиихэдээ буряад тиимэ нэгэ тусхай эдеэ хоол тэрэл үедэ һаял яажа эхилжэ байгаа ха юм даа. Буряад нэрэтэй, энэ вывеска юумэнүүднай буряадаараа үсөөн байгаа, һаял бэшэгдэжэ. Тиихэдээ тэрэмнай ехэ баһа һонирхолтой зүйл болоно даа. Үйлэ хэрэг гээшэ ааб даа. Юундэб гэхэдэ, тэрэ 91 ондо ВАРК-ын бии болоходо, энэ Батыншье ехэ хубита оруулагдаһан байха гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, буряад хэлые ород хэлэнтэй адли гүрэнэй хэлэн болгожо, энэ манай республикада тиимэ хуули абтаһан байна. Тэгээд эбшэ зургаанай энэ нэрын хажууда, ород нэрын хажууда буряадаар бэшэгдэдэг болоо. Заабол хоёр хэлэн дээрэ. Да, заабол хоёр хэлэн дээрэ бэшэгдэдэг болгоо. Тэрэ тиигээд лэ ехэл буряад зон гээшэ буряад хэлэндээ тиимэ анхарал табидаг. Буряад хэлэеэ мэдэхэгүй хүн гээшэ чуть ли не хахад хүн гэжэ. Тиигээд тиижэ буряад хэлэеэ үзэдэг, буряад хэлэнэй баялигые ойлгожо даа, тэрэ хэды олон онтохон, оньһон үгэ, пословицы, юун гэнэбди, таабаринууд гээд уншажа байхада ямар хурсаар, бэшээтэй, уншажа байхаар, зохёол гээшэб даа. Тиимэ даа. Буряадай аман зохёол гээшэб даа. Тиигээд тэрэниие хаража байхада ямаршье буряад зон гээшэ тиимэ сэсэн ухаатай. Сэсэн, тиимэ нарин нэгэ ухаатай, тэрэ юумэ тэмдэглээд, энэ тэрэ юумэ тэмдэглээд лэ гээд зохёоһон гэжэ айхабтар гайхалтай байдаг намда. Тиимэ даа. Бата Дугаржапович өөрөө тэрэ буряад арадайнгаа аман зохёол, монгол туургата арадай аман зохёол, уран зохёол тон һайнаар мэдэхэ байгаа ха юм даа. Тэрэ энэ ажалнуудынь хараад үзэхэдэл, тэндэһээл хуу яаһан. Тиимэ даа. Тэрэ хуушан монголоор бэшээтэй юумэ гээд уншажа һуугша һэн. Гэртээ тиигээд мүн байхагүй, отор ном уншаха ехээр иишэ тиишэ ошоод ерэхэдээ, Москва, энэ холуур ябаад ерэхэдээ, номуудые, тэрэ һүүлшын гараһан һайн, заабол номуудые абаад ерэхэ. Номуудые абаад ерэгшэ һэн. Тиигээд лэ тэрэнээ түргөөр уншаха, ехэ ном уншахадаа түргөөр уншадаг байгаа. Тиигээд би Бататай байхадаа нилээн нюдэмни нээгдээ гэжэ һанадаг би. Олон юумэндэ. Юундэб гэхэдэ, тэрэ Солженицынай, Булгаковай номуудые уншажа, ойлгожо эхилээ һэм би. Тиимэ юм гэжэ. Ехэ тиимэ. Тиигээд энэ буряад арад олон диалекттэй байна гээшэ ааб даа. Тиимэ даа. Тиигээд тэрэ диалект бүхэн, би гансал буряад, хори буряадай литературна хэлэн ехэл зүб һайн хэлэн гээшэ гэжэ һанадаг байгаа. Бэшыень балайш. Тиимэ. Мүртэй юм бэшэ гэжэ һанаха. Тиигээд мүнөө Бата намда ойлгуулаа һэн, энэ диалект бүхэндэ свою, тэрэ арад бүхэндэ өөрын лэ янза шэнжэ байха, тиигээд лэ тэрэниие хуу манай хэлэнэй баялиг ха юм даа. Тиимэ, хэлэнэй баялиг болоно гээшэ ааб даа. Тиимэ даа. Тиижэ намда ойлгуулаа һэн, тэрэ арадай дуунуудые, эрхүү буряадай дуунуудые, зүүн буряадай дуунуудые би ойлгожо, һайшаадаг, ойлгожо шададаг болооб гэжэ һанадаг би. Нээрээшье, Бата Дугаржапович, буряадуудые эндэхи, тэндэхи гэжэ нэгэшье илгадаггүй. Бүхэл буряадууд нэгэл арад зон гээшэбди гэжэ. Эрхүү буряад гү, зүүн, баруун, урда, монголой буряад гү, шэнэхээнэй гү, бэшэ, бултадаа л нэгэ арад зон, буряад зон. Бүри монгол туургата арадай нэгэл хэһэг буряад зон гээшэбди гэжэ. Тиимэ даа. Минии һанахада, тэрэ хүндэ жэлнүүд байгаа ха юм даа, 90-ээд онууд, 2000-аад онууд. Тиигээд тэрэ национальное самосознание, үндэһэтэнэй үзэл гээшые бодхоохо ха, тэрэ буряад хэлэнэй талаар гэнэбди, энэ буряад хэлээ гүрэнэй хэлэн болгохо хэрэгтэй өөрынгөө хуби туруулһан. Тиигээд тэрэ Эрхүү можо, Усть-Орда тойрог нэгэдэжэ байһан үе, Агын тойрог, Шэтын можо хоёр гэхэ мэтэ, тэрэ үедэ аргагүй ехэ, Бата Дугаржапович, ажал хээл даа. Хүн зондо ойлгуулха, тэрэ арад зон гээшэ өөрын соёлтой, өөрын түүхэтэй, өөрын тиимэ юутэй байха ёһотой гэжэ. Тиигээд энэ 20-дохи зуун жэлэй эхин үедэ буряад арад зон гээшэ автономитой болоһон гэжэ, энэ ушарынь баһа тэрэ тойрогуудаараа байлгаха талаар гэхэ мэтэ. Тиигээд хэлэдэг байгаа ха юм даа. Обоотой байһан газар гээшэ хуу манай буряад нютаг газар гээшэ. Һүүлшын обоогой үгы болотор одоол буряад зон гээшэл байхал ёһотой гэжэ, өөһэдынгөө жэнхэни газар дээрэл эзэн боложо, газар дээрээ байха ёһотойбди гэжэл ходол хэлэжэ ябадаг һэн гэжэ минии һанахада. Зүб лэ даа. Аха, тиигээд, Лидия Цыдыповна, энэ та хэлэнэ ха юмта даа, олон юумэндэ, олон юумэ намда нээжэ үгөө гэжэ, ха? Тиигээд танай һанахада, танда наһанайнь нүхэртэ хэр хүндэ байгаа гээшэб иимэ хүнэй хажууда байхада? Хүндэ байгаа гү, али хүнгэн байгаа гү? Хүндэ байгаагүй. Би ехэл һонирхолтой, гоё саг байгаа гэжэ һананаб. Ехэ тиимэ олон юумэ мэдэхэ, ородоор хэлэбэл, очень интересный, глубокий, мудрый, тиимэ һайн сэдьхэлтэй, һайн һанаатай, намда ехэ һайханаар хандадаг байгаа. Тэрэнь минии сэдьхэлдэ үлэнхэй. Тиимэ даа. Тиигээд һананаб, тиимэ хүнтэй ушарһамни намда талаан болоо гэжэ һананал даа. Тиимэ. Тиимэ даа. Баян сэдьхэлтэй, тиимэ гүн ухаатай, тиимэ аргагүй ехэ хүн намтай ушараа гэжэ би ехэл баясадагби. Һайн даа. Нээрээшье, та өөрөө баһа тиимэ творческо хүн, энэ манай Буряадай гүрэнэй опера, баледэй театрта олон жэлдэ хүдэлһэн, мэдээжэ зүжэгшэн, артист ха юмта даа, баһа тэрэ творческо хүнүүд гээд ниилэхэдээ баһа һонин байгаа ёһотой гэжэ минии һанахада байна. Тэрэ хүн бүхэн өөрын тэрэ юутэй, харгытай тэрэ. Тиигээшье хадаа эрдэмтэн, олониитын ажал ябуулагша, өөрөө баһа творческо хүн байгаа ха юм даа, Бата. Тиимэ даа. Тэрэ шүлэг бэшэжэ һуужа ерээд лэ, элдэб юумэ яажархиха. Дуу зохёожорхихо. Тэрээхэн жэшээнь гэхэдэ, тэрэ бүхы арад зондо мэдээжэ болоһон Чебурашка иигээд лэ һуугаад, бэшээд лэ дуулаад. Юундэб гэхэдэ, энэ хүүгэдтэ дуратай, өөрынгөө үхибүүдтэ, хүбүүдтэ дуратай тиимэ. Бүхы зүрхөөрөө, бүхы сэдьхэлээрээ эндэ үхибүүдни һайн дээшээ болоһой, һайн зон болоһой, ажалтай, эрдэмтэй, хубияа хааха, тиихэдэ урагшаа һанаатай, олон зондо туһатай, хамаг хүнүүдые тиижэ һанадаг байгаа гэжэ һананаб, не только өөрынгөө үхибүүдые. Олон зондо туһатай, урагшаа һанаатай, орон нютагаа үдэн татаха шадалтай зон лэ болоһой гэжэ сэдьхэдэг хүн байгаа лэ даа. Тиигээд буряад зомнай тэрэ үедэ ерээд, 2000 ондо тиимэ хүнгэн байдал байгаагүй гээб даа. Эгээл минии какое желание, бүхы мечтамни гэжэ, һанал бодолни гэжэ бэшэһэн байдаг тэрэ. Энэ буряад зон энэ газар дэлхэй дээрэ һайнаар түбхинэжэ, һайн мэргэжэлтэй, һайн салинтай боложо. Тиигээд энэ хамаг байһан ород, олон янзын яһатанаар сугтаа эбтэй байжа, полная гармония. Тиигээд энэ газараа һайханаар сахижа, иигээд лэ амгалан тэнюун ажабайдалтай болохо гэжэ. Илангаяа ерээдүй сагта энэ буряад арад зомнай иигээд лэ һайн байхын түлөө. Бүхы тэрэ урагшаа харахадаа аймшагтай тэрэ увереннээр, тэрэ с уверенностью, с оптимизмом, чтоб смотрел бурятский народ будущее, это его слова. Ага, да. Һайн даа, Лидия Цыдыповна. Тиигээд энэ Бата Дугаржапович ехэ олон тиимэ идея гээд, ородоор хэлэдэгбди, һанаашалга гээл даа, энэ буряад соёлоо, буряад түүхэеэ уудалжа, буряад аман зохёолынгоо абдар, энэ буряад зонойнгоо одоол бүхы тэрэ түүхэтэй хамаатай бүхы үндэһэтэнэй байдал гээшые һэргээхэ, харуулха арад зондоо гэжэ олон тиимэ һанаашалгануудые гаргаһан ха юм даа. Жэшээлхэдэ, тэрэ мүнөө «Байгал» гэжэ манай театр байна, тэрэ, тэдэ мүнөө ямар гоё тиимэ хатар бүжэгөө харуулхадаа дуутай иимэ цельнэ гээл даа, иимэ гоё тоглолтонуудые хэдэг ха юм даа. Тиигээд энээн тухай та юу хөөрэхэбта? «Угайм сулда» гэжэ тиимэ проект эхилхэдээ, «Байкал» театр. Дандар Жапович Бадлуев Бататай ехэ зүбшэлсэдэг, тиимэ хөөрэлдэдэг байгаа. Тиигээд Бата тэрэ ехэ истори, этнографи мэдэхэ хадаа, ехэ хөөрэжэ, заажа үгэхэ. Тиигээд, конечно, тэндэ Дашанима Дугарович Дугаров, этнограф. Этнограф, эрдэмтэн, ехэ айхабтар ехэ туһа хүргэһэн. Тиигээд һүүлэй һүүлдэнь гаража ерэхэдээ айхабтар гоё театрализованно тэрэ тоглолто боложо гараа гүб даа. Тиигээд даа. Байкал театрта. «Угайм «Угайм сүлдэ». Тиигээд хамаг тэрэ буряадай гарбалнуудай түүхые, ямар юунһээ гарааб, орой, айхабтар гоёор тэрэ хатарай хүсөөр, хатарай дуунай хүсөөр гаргажа шадаа Байгал театр. Тиигээд Сагаалганай эхилхэдэ, Сагаалган тоже баһал гүрэнэй һайндэр гэжэ, баһал тэрэ Бато Гуржапович үедэ яагаа гүб даа, хуули гаргаа тиимэ. Тиигээд Сагаалганиие ехээр гүрэнэй һайндэр болгоходонь манай театрта аргагүй ехээр туһа хүргэһэн байна Бато Дугаржапович. Тэрэ баһал гоёор либретто бэшээд лэ, бидэ артистнууд айхабтар элдэбын роль наадаад лэ, тэрэ «Тээгэ» гэжэ дуун байһан, минии запись байгаа радиодо. Тиигээд тэрэниие шагнаад лэ, аргагүйгөөр яагаа, хонин жэлэй гарахада «Тээгэ» гэжэ дуулаад, тиимэ ехэ гоёор зохёогоод лэ, тэрэ, в конце концов, тэрэнь айхабтар гоё концерт болоо, программа. Тиигээд лэ зон харагшад олиггүй, олиггүй олон зон ерэжэ харагша һэн. Тиигээр, тиигээд лэ буряад театрта эхилээ тиимэ тоглолтонууд. Тиигэжэ Сагаалганиие ехэ үргэнөөр, ехэ тиимэ красочнаар үнгэргэдэг болоо гүб даа буряад зомнай. Тиигээд не только тиимэ буряад һайндэрнүүд, тиигээд монгол модын Торгон зам. Торгон зам гээшые баһал түрүүшынхиеэ үнгэргөө, тиимэ айхабтар гоё фестиваль. Показ, фестиваль болоо. Монголой художник-модельернүүд, хамаг тэрэ топ-модельнуудые ерэжэ, айхабтар гоё костюмуудые, урданай, мүнөөнэй, стилизованный, тиимэ буряадай оёолшод, оёдолшод, тиимэ дизайнернүүд өөһэдынгөө, өөрынгөө Шэнэхээн буряадай, буряадай зон тоже өөрынгөө шадабари харуулжа, тиимэ нэгэ айхабтар ехэ һайндэр болоһон байна. Мүнөөшье нээрээ хараад үзэхэдэ, мүнөө сагта иимэ бидэ буряад хубсаһаа үмдэдэг модотой болоһон, хаа хаанагүй, олон оёдолшод бии болоһон. Тиигээд баһал тиимэ гоё юун, фестиваль юумэнүүд модын болодог юм даа. Харин анха түрүүшынхиеэ болоһон энэ фестиваль хадаа баһал Бато Дугаржаповичай һанаашалга болоно ха юм даа. Тэрэл хамаг сценарий юумыень бэшэжэ даа, баһал өөрөө хүтэлбэрилжэл яаһан байна. Зэ. Сагнай ехэ түргэн үнгэршэбэ, Лидия Цыдыповна. Тиигээд танда баярые хүргэнэбди, иимэ һайхан дурсамжатаяа мантай хубаалдаһандатнай. Тиигээд нээрээшье зүб хэлэнэ ха юмта даа. Иимэ хүнтэй ушарха, иимэ хүнтэй байха гэжэ минии хуби байгаа гэжэ, хуби заяан байгаа. Тиигээд танда ута наһа, удаан жаргал хүсэе. Тиигээд лэ юун гэхэб даа. Иимэл эрдэмтэднай, иимэ олониитын ажал ябуулагшаднай үшөөл манай буряад арад зондо олон боложол байг лэ даа. Тиигээд хэһэн хэрэгынь лэ ходо иигээд лэ үргэлжэлжэл байг лэ даа гэжэ хэлэхэ дуран хуу. Үреэл тогтог даа. Би танда баһал баярые хүргэхэ байнаб һайни. Иимэ баян буряад хэлэтэй, иимэ эрдэмтэн, иимэ залуу һайхан эхэнэр байна гэжэ би ходо баясажа харадаг. Тиигээд лэ танай ажалдатнай ехэ амжалтые хүсэнэб. Зэ. Һайн даа. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөөдэрэй манай дамжуулга Бато Дугаржапович Баяртуевта зорюулагдаа. Дамжуулгымнай айлшан наһанайнь нүхэр Лидия Цыдыповна Галсанова байгаа. Дамжуулгымнай хаража байгаарагты, энээгээр түгэсхэхэмнай. Баяртай.